Былыр өбүгэлэрбит үрүҥ тунах ыһыах кэмигэр кус быһыйдары ат бөҕөстөрү күрэхтэһиннэрэр үтүө үгэстээхтэрэ. Ол төрүт үгэһи тутуһан улуу убайбыт Былатыан Ойуунскай Киин ситэриилээх кэмитиэт бэрэссэдээтэлинэн үлэлии олорон, 1925 сылга өрөспүүбүлүкэ иһинэн национальнай спортивнай оонньуулары ыытарга диэн уурааҕа тахсар. Бастакы улахан күрэхтэһии ыытыллыбыта 100 сыл буолан баран, кэлэр 2025 сылга 22 төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньуулара Тааттаҕа ыытыллыаҕа. Бу саха ааттаах эрэ барыта сэргиир спорт улахан тэрээһинигэр бэлэмнэнии эрдэттэн саҕаламмыта. Биир республикабытыгар бу спортивнай оонньуулар буола буоллахтарына, хайаан даҕаны онно түбэһиннэрэн бу нэһилиэктэр, оройуон уопсайынан барыта били инфраструктурата эмиэ уларыйыахтаах, тупсуохтаах диэн. Ол курдук бу Ытык Күөлгэ уулуссалар асфальтаныахтара, набережнай үчүгэйдик оҥоһуллуохтаах, хаҥалыы ирдэбилгэ оҥоһуллан билиҥҥи этэрин кытта общественнай кииннэр буолуохтаахтар, дьон үчүгэйдик сынньанар сирдэр оҥоһуллуохтаахтар. Итиннэ үлэ барыта хаҕаланна. Ол курдук Ытык Күөлгэ Александр Ханин салайааччылаах монтажник тутуу тэрилтэтэ Тааттатааҕы лицейи, стадиону, баараҕай спорт комплексын уталыппакка тутан саҕалаабыттара. Маны таһынан Саһыл уйалаах ипподрома саҥардыллан саҕаламмыта, итиэннэ Чөркөөххө модульнай спорт саалатын материаллара тиэллэн кэлбиттэрэ. Стадион тутуутун сүрүн үлэтэ бүтэн турар, аны саас халлаан сылыйдаҕына ситэрэн-хоторон биэриэхтээхтэр. Бетон үлэтэ полностью бүттэ быйылгыга. Онно ыллаана хаама основной это бу футбольный полебытын успейдаатыбыт. Хата погода баар дааны. Онно беговой дорожкабытын эһиил килейдии буоллубут покрытиетын. А так уже килейдигэ полностью бэлэм турар. Ытык Күөлгэ нэһилиэнньэ спордунан дьарыктанарыгар биир үчүгэй спорт саалата суоҕун кэриэтэ, онон олохтоохтор элбэх өҥөнү оҥорор чэбдигирдэр киин тутуутун долгуйа кэтэһэллэр. Первый этажка олохо элбэх многофункциональнай спортивнай заллардаах. Ол курдук зал аэробики, зал борьбы, тренажерный зал, оҕунан тугунан пистолет пневматиканан пистолетынан ытар тиир баар буолар уонна буфеттаах. Оҕолор сүрү уонна самое главное оттон 200 метр беговой сүүрүүлээх дорожка уонна паркет мини-футбол, баскетбол, волейбол оонньуурга паркет покрытиелаах улахан зал баар буолар. Спорт улахан бырааһынньыга үрдүк таһымҥа ыытылларыгар Таатта хас биирдии олохтооҕо бэйэтин кылаатын киллэрсэр. Тааттам дьоно-сэргэтэ саха дьонун сиэринэн олус ыалдьытымсах, биһиги бу дьону көрсөргө, бу тэрээһини ыытарга бэлэмнэнии үлэтин күүскэ ыыта сылдьабыт. Ол курдук бу тэрээһиммитигэр кыттыахтаах делегацияларбыт билигин аахтан олорорбутунан сэттэ тыһыынча 700 киһи кэлиэхтээх. Билигин хас улуус ахсын спортсменнар дьарыктара күүскэ ыытыллар. Сүүмэрдиир күрэхтэһиилэр олунньу ыйтан саҕаланыахтара. Бастыҥтан бастыҥнар Ытык Таатта сиригэр кэлэн аат-суол былдьаһыахтара. Парасковья Татаринова, Степан Адастыров, Таатта.